RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 14 pan 29 ciang. Jesu min kithei thang khinta ahih manin kumpipa Herod in zong hih thu a za hi. Mi pawlkhat in tuisawppa John a sisa thokik hi a, tua hangin amah in na lamdang bawl theihna vangliatna a nei ahi hi, a ci uh hi. Ahi zongin mi kimkhat in, hih mipa in Elijah ahi hi, a ci uh hi. Midangte in, tanglai kamsangte mah bangin kamsang khat ahi hi, a ci uh hi. Ahi zongin Herod in hih thu a zak ciangin, a ngawng ka tansak John sihna pan hong thokik zo hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh Herod in a naupa Philip zi Herodias a suhna thu hangin John man a thong sungah a khum hi. Bang hang hiam cihleh John in Herod kiangah, na naupa zi sut a na tenpih pen thukham tawh kituak lo hi, a ci hi. Tua ciangin Herodias in John mudahin a that nuam hi. Ahi zongin tua nu in amah that thei lo hi. Bang hang hiam cihleh John pen midik khat le a siangtho mi khat ahih lam Herod in thei ahih manin amah kihta-in a kem hi. Amah in John thu a zak ciangin lungkham napi-in ama thugen a ngai nuam hi. Ahi zongin hun hoih khat hong tung a, Herod suah ni-in a upate, galkap mangte le Galilee gam uliante an a vak hi. Tua laitakin Herodias tanu sungtumin lam a, Herod a kipan amah tawh an a nekhawmte a lungkimsak hi. Herod in, na deih peuhpeuh hong ngen in, kong pia ding hi, ci-in numeino thu a pia hi. Tua ciangin amah in, nong nget peuhpeuh ka kumpi gam phelkhat nangawn kong pia ding hi, ci-in a kiciam hi. Tua numeino nu paikhia a, a nu kiangah, bang ngen ding ka hi hiam, ci-in a dot ciangin a nu in, tuisawppa John lutang ngen in, a ci hi. Kumpipa kiangah numeino a manlangin pai pah a, tuisawppa John lutang kuangdahin hong pia lecin ka ut hi, ci-in a ngen hi. Kumpipa dah mahmah a, ahi zongin ama kamciamna sa le a nitak an nekpih a lenglate a zahtak manin numeino ngetna a nial ngam kei hi. Thakhat thu-in kumpipa in a cing galkap khat sawl a, John lutang hong paipih nading thu a pia hi. Tuapa pai-in thong sungah John ngawng a va tan a, tuapa pai-in thong sungah John ngawng va tan a, kuangdai sungah a lutang hong paipih in tua numeino a pia hi. Tua ciangin numeino in a nu a pia hi. John nungzuite in hih thu a zak uh ciangin pai uh a, a luang la-in han sung khatah a vui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu Topa sungah kong it u le naute, tuni a kisim lungdamna thu Marku lian 6 a neu 14 pan 29 sungah Herod i suahpawi a thupiang hangin a nunga amah i lunggimna thu i za a, tua thupiang panin i lungngaih ding le i sin ding thu pawlkhat i kikum nuam hi. Nambat khatna ah, mawhna le khialhna. Tuni ciangciang na nuntakna sungah khatvei beek kisuantakna, kisikna, lungnop lohna na nei ngei hiam? Tua ka sepkhak ahih kei leh ka sepkhak loh, tua ka genkhak ahih kei leh ka genkhak loh, tua ka paikhak ahih kei leh ka paikhak loh, tua ka piakkhak ahih kei leh ka piakkhak loh, ci-a na kisikna khatvei beek om ngei kha ding hi. Na kisik hang tuate ngah kik nawn lo, bawlpha thei kik nawn lo kha ding hi teh. Ahi zongin hong pai ding hunah kidop nading le a mana gamtat theih nadingin kisikna kisam hi. Mawhna le khialhna pen a neu a lianin i nei thei a, i khialhna a neu a lian zui-in i lungsim tawngah kisuantakna le lungsim vangik hong om hi. Lungsim tawh i mawhna, kam tawh i khialhna le i gamtatna tawh i mawh i khialhna om hi. I kam tawh hitaleh, i gamtatna tawh hitaleh, i khialhnate in eimau nuntakna bek tham loin midang khat i nuntakna buaisak thei, suplawhsak thei ahih manin kam le muk, gamtat kampau pen kidophuai pha mahmah hi. Nambat nihna ah lungsim khensatna le cit le siamna thu i en nuam hi. Miphilte in thu khatpeuh na khensat ding ciangin na nuam laitak, na heh laitak le na dah na lungzuan laitakin khensat kei in, na khial kha ding hi ci uh hi. I lungdam mahmah laitakin kithusiamin kicing phadiak hi. I nuntakna sim loh i neih i lamte kipia ngam hi. Eima neihsa i piak pen thupha hi thei a, ahi zongin mi neihsa tawh a cing i hih leh lauhuai le dahhuai pha mahmah hi. Herod in ama lutang kingen leh a piak ding cih thadah tua a ngente i lutang lei-ah kiakha ding hi. Ahi zongin John i lutang a piak ding pen awltakin khensat hi. Mi neihsa tawh cit ding ol mahmah, baih mahmah a, ahi zongin ei a piakkhiat ding ciangin kicilin kimeidawi pha mahmah hi. A lina ah kitaina le danpiakna thu tawmkhat kikum ni. Thuman gen peuhmah in a tai dingin a kigingsa in om hen cih paunak i za ngei kha ding hi. Khialhna khempeuh danpiak pahpah kul lo a, ahi zongin thuman thutak le itna tawh kitai-in a kisik le maisak ding cih Topa Jesuh in hong hilh hi. I nauzaw, i nuaisiahte a khialh ciang tai ding pen baih mahmah hi. Ahi zongin ah i kimpih, i khangual, i lawmte a khialh ciang i tai ding hong haksa pian ta hi. Nang zong bang hi tuan na hiam hong cih ding kilau hi. I uzaw, i nu i pa, ahi zongin i siate le i tungsiahte tai-a thu hilh ding pen ol het lo hi. Zong lauhuai kha thei hi. Kumpinu Herodias bangin hauhna, minthanna, tutna ngah ding hitaleh, tuate taan nading ahih leh sep ngam loh a nei lo mi kitam hi. Ahi zongin Pasian kamsang, Pasian nasem, tuiphumpa John in ah nuntakna le sihna thu a khen thei kumpipa tai-in thu hilh ngam hi. Kitaina in itna deihsakna ahi ding thupi a, a maizum nading, a minsiat nadinga selphona, deihsakna, daisakna ahi loh ding kisam hi. Itna tawh thuman genna le thu kihilhna nangawn zong a sangsiam, a sangzo mi kitawm mahmah hi. Bangbang ahi zongin Pasian thu um thuzui mite in thuman thutak le itna tawh thu kihilh ding le ei a khial i hih leh zong kiniamkhiatna le lungdamna tawh i sansiam ding, i zuihsiam ding Topa'n nang le kei hong deih hi. Nambat ngana ah, kisik kika Topa kiang zotna in mawhmaina, damna le nuntakna i ngahna thu kikum ding hi. Vangik pua gim mite ka kiangah hong pai un, lungsim tawldamna, lungsim suahtakna, lungsim zangna thupha kong pia ding hi, Topa'n ci hi. Mawhsunna ah i Topa Jesuh in na mawhna hong kimaisak khin hi cih eimau bil mahmah tawh i zak ding hong deih hi. Ka mawhna lian lua, Pasian in hong maisak zo mah diam ci-in ah na ngaihsun kha hiam? A it mahmah a tapa nangawn nang le kei leitung mite adingin hong pia ngam Pa Pasian in mawhmaisak zawh loh nei dingin ah i ngaihsun kha hiam? A kisik nuam lo mite bek Pasian in maisak lo a, mawhna bangzah ta-in lian mah ta se leh kisikna lianpi tawh a zuan mite Topa'n hong hehpihin hong maisak zo hi. Mawhna le dawimangpa in mawhsakna, lunggimna le hamsiatna khempeuh hong pia hi a, Pasian ahih leh eite lungduai takin hong ngak gige pa hi. Amah in i khialh simin dan hong pia pahpah lo a, i mawhna i kisik theih nangin lam hong lakin, kisikin ama kiang i zuat ciang hong hangpomin hong nam a, ama itna sungah nuntakna thak hong pia kik pa ahi hi. Tua pen tapa taimang tangthu sungah eite in ah i sin thei hi. Tuni-in nang bangin hong lunggimsak hiam? Na lungsim na kisuantakna, na mawh na khialhnate ahi zongin ah, na lungsim lelin na puk dektak ciangin, nang hong itin nang a dinga a hoih phana khempeuh hong sepsak pa Jesu Topa phawkin sam in, ama kiang kisikna le muanna lianpi tawh zuan in, lungnop tawldamna le nuntakna na ngah taktak ding hi. Ute naute, i biak Pa Pasian in mimal kim ciat thuman thutak a nuntakpih thei ding, thuman thutak le itna tawh khat le khat thu a kihilh thei ding le thuman thutak sangsiam a nuntakpih in, mawhnate kisik a Pasian kiang zuan a, Pasian in hehpihna, lungnop tawldamna thupha le nuntak tawntungna thupha a ngah thei dingin ah mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungtai takin pahtawi ciat ni. Tonu hong huhnate phawkin, lasa in amah pahtawi ni. A om tawntung a lian Pasian, lian Pasian hi. Maria a nu ding tel hi. Eite zong hih thu manpha thei-in i Tonu zahtak tawntung ni. Tonu hong huhnate mawk ciat ni. Vangnai ni, zahtakna vangnai ni, a tawntung pahtawi ni. Eite Tonu Maria, Maria in eite khempeuh hong kem den hi, kem den hi. Eite zong i Tonu phawkin, lungdam takin la ngaihsak ni. A tate i hih khit nungsang, hih khit nungsang in, lungnuamin Tonu va zuan ni, va zuan ni. Biakinnpi sung a pahtawi khawmin, lungki khatin amah phat ni. Tonu hong huhnate mawk ciat ni, vangnai ni, zahtakna vangnai ni, a tawntung pahtawi ni. Tonu hong huhnate mawk ciat ni, vangnai ni, zahtakna vangnai ni, a tawntung pahtawi ni. Tonu aw, ko a ding thu hong ngetsak in. Khristu sungah kong it nu le pa, u le nau sanggamte, note khat ciat tungah Jubilee thupha hong tung ta hen. Tuni keimah Sister Monica in a theihuai Jubilee thu le indulgence thu lute tawh kong hawmsawn ding hi. Tukum, kum 2025 kum pen a lamdang thupha i ngah kum ahi hi. Bang hang hiam cihleh a lianbel siampipa Pope Francis in tukum, kum 2025 kum pen lametna Jubilee kum ci-in hong ciaptehsak hi. Hih Jubilee kum a i nuntak khak pen Topa Pasian hehpihna lian mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin hih Jubilee kum sunga a hoih pen in i kihalkim theih nadingin hanciam ciat ni. Jubilee i cih pen bang ahi hiam? Jubilee cih kammal pen Hebrew kammal Yobel pan hong pai a, a khiatna in pengkul a cihna ahi hi. Tua ahih manin Jubilee cih kammal in Jew mite ngaina khat hong phawksak hi. Tanglai-in amaute in kum 49 a cin simin Yom Kippur a kici mawhna dan lohna ni-in mi khempeuh mawhmaisakna kum le suahtak kum ci-in gambup ah pengkul mutin tangko uh a, a siangtho Jubilee kum kipan khia hi. Jubilee kum tangkona ngimna in gam leitang i zatna, neih le lam kizatna, lawm le gualte le a diakdiakin mizawngte le micimawh gentheite tawh kizopnate cih bang nisim nuntaknate ah Pasian thu mang a manna tawh nuntak theih nading ahi hi. Pengkul aw in mihau hitaleh, mizawng hitaleh, mi khempeuh tungah leitung cimawh genthei pampai a thuak dingin kuamah hong suak hi loin, eite khempeuh unau sanggam, Pasian tu le tate i hi a, Topa deihna tawh i thuak kituakin a suakta dinga piang i hi hi cih phawksak hi. Hih Jubilee tangthu tawh kisai pen Lai Siangtho sunga Siampi Laibu a lian 25 sungah kimu thei hi. Lai Siangtho in hong hilhna tawh kizui-in Jubilee kum i cih pen Catholic pawlpi a dingin kum siangtho khat ahi hi. Lai Siangtho sunga Jubilee kum in silate suahtakna piak nading thupha, thupi sazaw hi. Ahi hang ei hun thak Catholic Khristiante a dingin Jubilee kum pen eite mawhna sung pan suahtakna i ngah ding kum le gimna neu sunga om khate a ding thungetsak nading le mawhna dan losak nading kum hong hizaw hi. Jubilee kum pen mawhmaisakna zon hun ding a tuam bilbel a hong kibawlsak hun hi-in Pasian tawh kilemna le midangte tawh kilem nading ngimna tawh kha nuntakna ding tawmkhat hun lak in, hun la-in ngaihsut hun ahi hi. Jubilee kum in mawhna dan loh nading, kikhel nading le nisim nuntakna sungah lametna le Pasian kammal tangkona ah thupha a thakin thaksuaksak nading a tuam bilbelin hun hoih hong pia hi. Jubilee kum nisim a kibawl ngaina lim nam thum om hi. Tuate in a khatna ah Mangpau in pilgrimage kici-in mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah Mangpau in Holy Door a kici kong siangtho honna ahi hi. A thumna ah Latin pau in Indulgentia a kici mawhna hangin mawhna dan lohna ahi hi. Hih nam thumte pen Jubilee kum simin a kibawl lim nam thumte ahi uh hi. Indulgential. Indulgential pen a lamdang Jubilee thupha ahi hi. Indulgential i cih pen mawhna dan maisakna thupha ahi hi. Mawhna hangin Pasian vangliatna sukha ahih manin i suhsiat Pasian vangliatna i puakkik nadingin gamtat hoih khempeuh i bawlkikna tawh pawlpi in hong maisakna pen Indulgensia kici hi. Indulgensia nam nih pha hi. Tuate in a kicing Indulgensia le a kicing lo Indulgensia kici hi. A kicing Indulgensia i cih in ah a kimaisaksa mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan khempeuh hong maisakna ahi hi. A kicing lo Indulgensia i cih pen ahih leh a kimaisaksa i mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan pawlkhatte bek hong maisakna ahi hi. A kicing lo Indulgensia i ngah theih nading nam tampi om hi. Gentehna in singlamteh lampi zuihna, nisim i sep ding nate i sep ciangin i thuak haksatna lungduai takin thuak kawmin thungetna tawh Pasian kiangah apna, upna tawh cimawhte le huhna kisamte tungah huhna, siangtho pumpi biakpiakna, khit thungetna, pumpi kideknate i kidekna, mite kiangah upna teci pangna, cih dante sepna tawh a kicing lo Indulgensia kingah thei hi. Tukum kum 2025 Jubilee kum sungin a kicing Indulgensia i ngah theih nang thu nam thum om hi. A cing Indulgensia ngah theih nang i sep theihnate pen khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna. Thumna ah social media-te ah kidekna cih dante ahi hi. A tunga i sep theihnate i sep ciangin a nuai-a i bawl ding nam thum zong zui ding kul hi. Khatna ah mawhsut ding, nihna ah siangtho pumpi sang ding, thumna ah Pope pa i ngimna ading thungetsak ding. Tuate banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei ding kul hi. Tua Pope pa i ngimna a thu i ngetsak ciangin ah vantunga om thungetna le Ave Maria thungetnate ngen thei hi. Ahi kei leh a dang thungetna khat peuhpeuh zong ngen thei hi. A cing Indulgensia ngah theih nanga i sep theihnate lak pan a khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh paina ahi hi. Mun siangtho i cih ciangin Rome khua ah ahih leh Saint Peter Basilica biakinnpi, Saint John Lateran biakinnpi, Saint Mary Major biakinnpi le mi siangtho Paul a luangvuina biakinnpite ah ahi uh hi. Topa Jesu mun Holy Land ah ahih leh Topa Jesu a luangvuina biakinnpi, Topa Jesu a suahna biakinnpi Bethlehem ah, Tonu Maria vantungmi Gabriel in a nohsetna biakinnpite thum ahi uh hi. Leitung bup ah ahih leh Cathedral biakinnpite ahi uh hi. I Kawlgam ah ahih leh Archdiocese of Yangon, Yangon Saint Mary Cathedral biakinnpi, Mandalay Diocese ah ahih leh Mandalay Chantakung Mother Mary biakinnpi le Taunggyi Diocese ah ahih leh Saint Joseph Cathedral biakinnpite ahi uh hi. Ei Kalay Diocese sungah ahih leh Kalaymyo Saint Mary biakinnpi, Tonzang ah Saint Francis Xavier biakinnpi, Tedim Myoma ah Assumption of Our Lady biakinnpi, Khampat Amanit ah Sacred Heart biakinnpi le Saizang ah Holy Rosary biakinnpi ci-in kiciamteh hi. Hih munte ah pai-in indulgensia ngah nadingte i bawl a leh a kicing indulgensia thuphate ngah ding hi hang ci-in kong theisak hi. Hih bangin mun siangthote ah indulgensia thupha ngah nading i pai ciangin bangteng bawl ding hiam cih leh mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading thungetsak ding, vantung thungetna le upna kiciamna thungetnate ngen ding. Tua banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A cing indulgensia ngah theihna nga i sep theihnate lak pan a nihna pen ahih leh hehpihna lakna tawh thupha bawlna ahi hi. Thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna ahi hi. Hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte i cih ciangin cinate, thongkiate, pitek putekte, khutkhe baite, behna le huhna cihdante kihel hi. Kha nuntakna ading hehpihna lakna i cih ciangin Pasian thu lamah a thanemte huh ding, Pasian thu thei nai lote Pasian thu hilh ding, a genthei a cimawh a zawngkhalte hehnem ding, huh ding, ei tungah a hoih lo mite tungah hoih ding, lungduai ding, mite ading thu ngetsak ding, misite ading zong thu ngetsak dingte kihel hi. Hih bangin hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna laknate i bawlna tawh indulgensia thupha ngah nading i bawl ciangin a tungate dan mahin mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading zong thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A thumna ah social media te ah zong kidekna nei ding. Tua social media te tungah i kidek laitakin ah bang hi ding hiam a cih leh a tunga dan mahin mawhsutna nei ding, siangtho pumpi sanna, kikhopna, Pope pa i nimna ading thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsimte nei kul ding hi. Tua bangmah in koimah zong pai thei lo inn ah hitaleh, zato ah hitaleh, cinate, cina kemte, nurse te, doctor, siavuante ahih leh indulgensia ngah nading a siangtho mun paite hehpihna lakna lahte social media kidekte tawh lungsim kizomin vantunga om thungetna tawh upna kiciamna thungetna le a dang amaute nget thei thungetnate ngenin a natnate uh, a nasepnate uh tawh Pasian kiangah apin ahi uh leh a cing indulgensia ngah thei uh hi. Indulgensia pen a lamdang Jubilee thupha ahih manin a tunga kigensa sep le bawl nadingte i zuih leh indulgensia kingah thei hi. Hih kum, kum 2025 Jubilee sung indulgensia thupha mimal khat ciat in i ngah theih nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.